Oke, hadirin dan pemirsa yang berbahagia, acara demi acara telah usai dari pandangan Anda bersama. Untuk acara yang selanjutnya, Gebyar Dunia Komedi Sinar Budaya. Hei. Langsung glowing more kana'. Aduh. Sulap. Bânnya' sè atanya na'-kana' ghuru, "Dâ'emma bân ghellâ' sèyang, Ca'? Prèi lè' arapa? Tang binè sakè'." Oh iyâ, mon sè binè' sakè', jhâ' kalowar tangghâna. Iyâ, karna engko' apa kana', engko' cinta terhadap istriku. Heeh. Sakè' temmo sakè' apa? Temmo bârâng bânnè. Sakè' ghighi kèro. Jhâ' tello malem aserro malolo. Bâri' malem tongna, aduh. Ros ghighina sakè', malemma, aduh, tao marèn bâ' aserro nyèn ko'. Ghetton ko' apa? Jhâ' rèng ghighi rèya sakè' neng è attas, ma' salobâng neng è bâbâ mara. Ècongngo' ongghuwân, sapa ghellâ' nga' jârèya? Ècongngo' lobâng mè' engko', nyolè' lobâng lè' nyengko', pola mè' bâdâ amit, pola bâdâ olan nyengko', tèngè congngo' bu celleng kana'. Ta' peddhâng apa. Dhâddhi jâgâi tang binè bi' engko' ongghuwân, serius. Moèlè' entar sontek, puskesmas, Bantaran. Enjâ'. Terros, ngobu panyakèt, ngobu embi' nyengko' pèndhâ' rajâ nyengko'. Enjâ', tako' ko' ka koncon jhârum. Lho terros, asontek ka kakè dhâggi'ân ko'. Iyâ tolè molè ko' marèn ghâr nyontek binè. Bapak Yono. Rammè ghellâ' ngaraè, yâ. Ta' mèlo marèn dina, ènte'a. Salèbâr pandâ' karè saparo. Arapa salèbâr pandâ', kana'? Mellè sapè ma' bulân Rebbâ. Engko' abinè duwâ' kana', tang binè ta' tao. Ta' mangka ngartè langsung ngèngghâ. Dunyan ko' sapa sè ngabâlâ? Rama. Ye. Panas ongghu, Cong. Tapi bisa kendurin. Pak Yono posang ko' sedheng ngèjhung ollè serondhâ lu-ghâlluwân kassa'. Palèng ko' rèn ilang. Mellè paon tar ka Sorbhâjâ mon dhi' binè lempo, rajâ nyabâ. Pinala ingkang tegghâjâ, monggo mrèksanè paghâmaran kula. Coma maènga', Pak. Malem tiajâ yèn Bapak Yono. Malem tiya akan. Pak Yono, ongghâ, yâ torè, jhâ' akeddhung. Seliter kurang 2.000. Sennengnga Pak Yono, yu. Ta' rang-korang. Berrâ'na. Ta' apa-apa, kor berrâ' bi' bherrâs. Èkèbâ kèya. Bâng dâ' ellè. Bapa' Yono tarètan malem tèya aslamettan. Tojjhuwân sè utama manyenneng ana' kamantan. Cè' terrona can Pa' Yono mapolong tarètan, nangghâ' jhârân sinar budaya, tekka' ajhâr pon katorotan. Sinar budaya, yu, dhâri jhâbun pribadi. Sè jelas masarakat dinna' sè pon padâ onèng kabbhi. Ngèjhung sala bulâ lopot, Pa' Yono, nyo'on sapora'aghi, sabâb sala nèko kabhân lopot. Dhi'-andhi'na manossa pon èpakè. Alhamdulillah rabbil alamin. Berkat undangan beliau Bapak Yono sekeluarga dalam rangka walimatul khitan. Nyalamettè sakènè'. Terro nompa' jhârân Aba Masir tekka' ongghu malem satèya. Bapak Yono madhâteng Aba Masir kalabân sakanca'an. Pas laèn nyongngo' malolo. Pas tadâ' sè akarjâ'â, rogi. Ongghu rogi. Pas apa engko' sè èkalakowa? Sè nabuntar ka Sorbhâjâ, dè. Heeh. Mangkana mon dhi' ana' kènè', nompa' jhârân, lanyo canna' kanan. Bâdâ sè ngoca' buru, "Lè', can jhârân Aba Masir larang polowan jutaan." Sapa sè omong, Gus? Bâdâ tatangghâ Lè', bâh, monjhâng ka engko', kennèng kredit, iyâ engko'. Lho, terros, Lè'? Iyâ, kor la andi' DP 500, jhâ' karjhân korang 2 taon, iyâ ding dâpa' ponaè, can engko'. Oh, iyâ, padâ, Lè', engko'. Heeh. Modâ, 1003. Sèng bânnè jhârân, bodrek. Aya, ta' Sorbhâjâ, ya. Pon malem agoyang. Asik. Cahaya Baru. Iku ganggu. Hei! Duh. Jarana amo nyinjek salon nyaman. Oh, pinada palèng. Bapa' Yono malem tèya nangghâ' jhârân. Sèttong tojjhuwân terro andi' hiburan. Sè èdhântè' molaè taon bilân tekka' ajhât malem tèya, Pa' Yono akarjâ ongghuwân. Bapa' Yono nangghâ' jhârân, manyenneng sabâlâ'ân. Ta' rang-korang niyat bâbilân nangghâ' jhârân aghellâ', jhârânna ghu-ongghuwân Bapa' Yono. Oh, bâlâddhâng rè matè'èn. Oh, mara dâteng. Dimma ghellâ' kè? Hah? Paghellâ' è dimma kè? Embun kè' ghighi. Hah? Embun kè' ghighi. Abu, serap, Jon. Oh, rèya. Neng lowar, Pak. Man. Kamatowan dâ' dus-todus, ma' bâdâ mantong arè, jar ko'. Iyâ, Pak, Kak. Heeh. Oh, rapi. Oh, ma' tèpès. Terro kandel. Jhâreng ta' èberri'. Kuh. Rammè, Gurjon. Hah? Rammè, alhamdulillah. Bâkto engko' maso', ghi' ta' ngèjhung, rè. Ghi' ta' ngèjhung? Adhu, tarètan kalowar kabbhi. Nimbel. Molè. Oh, engko' tao nimbel. Heeh, molè nèntèng tas rè kalowar. Kèng akhèrè engko' nèng-ngèdhing can pènter. Maksudnya? Pènter lah. Pènter punya pènter. Karena kelebihan manusia itu sekarang tuh saking lebih manusia pènter, salah, bânnya' salah èghuna'aghi, Jon. Yongko. Heeh. Enjâ', maksud engko' arè ghi' pènter dalam mengartikan nama-nama seorang, pènter ngèjhung, pènter nyanyi. Lah, iyâ, jelas pènter ngèjhung, pènter nyanyi, karena saya dibilang orang seniman. Apa arti seorang seniman mon ta' bisa ngèjhung, ta' bisa nyanyi? Insyaallah seni macet tengah jalan. Sapa sè nangghâ? Yongko. Mon iyâ, tao ghi. Singkatan dari nama Pak Yono. Hah? Singkatan nama dari Pak Yono. Nama dari Bapak Yono? Heeh. Ah, Bapak Yono itu adalah huruf empat. Empat. Heeh. Y. Sèttong Y. Y. Dua O. O. Tello' N. N. Empa' O. O. Karena jiyâ mon èrangkep, mon èrèken tong-sèttong, itulah nama yang sesungguhnya tulus keluar dari hatinya Bapak Yono. Dhâddhi, aghâbâyâ Bapak Yono ta' bân-sobân. Mon Y. Y. Y rè, iyong, anu, apa nyaman? Iyong ghun Bapak Yono rè akarjhâ ta' ghung-nangghung molaè bâlâmbâ' rè mapolong dhunnya kènè' èparajâ, nèng labib èpanangghâ' jhârân. Yongko. O. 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 Orèng rè apa? Orèng Pak Yono rè orèng terhormat. Ongghuwân. Heeh. Sè jelas bâlâ tetangga apolong kabbhi bâkto Pak Yono salameddhân. Nah, iyâ bi' O marè. Heeh. Mon N bi' O. Ma' bâdâ singkat. Bâh, ta' apa-apa singkat. N bi' O. Oh, nangghâ' jhârân sinar budaya, ma' tadâ' ongghâ. Hah? Nangghâ' jhârân sinar budaya, ma' tadâ' ongghâ. Ma' tadâ' ongghâ. Maksud tadâ' nimbel. Oh, bânnè anu, ghi. Mbok jhubâ'âghi, ghi. Bânnè ngabâlâ, bro. Yâ, maghi ngabâlâ, cè' ra-sara. Arè Pak Yono, rè jrâghân, jrâghân karèt. Dimma, Jon? Minimal Jawa Timur jrâghân karèt yang terletak itu di Kelaka ada, di Sawaran, Sawaran ada. Nah, karena di situ ada kebun karet. Eh, jangan pandang orang dari matanya, dari muanya. Pandanglah orang dari segi pekerjaannya. Pak Yono rè andi' pekerjaan usaha karet. Karet gelem. Bânnè. Karet ban. Bânnè. Karet apa? Karet ket. Ghellâ' ghulâ ghun tadâ'. Tapè ta' apa-apa, marèn. Iyâ, kènè' karè kèdhâi kan ngoca'. Enjâ' ta' ngoca'in ngamalè. Ah, apa adanya setidaknya kita seorang seniman harus jaga diri, Jo. Heeh. Jangan sampai menyinggung perasaan tuan rumah. Pak Yono ta' kalowar dâ' enna' bi' Bu Yono, tao apa alasan? Arapa? Cer-cer. Cer-cer cukemmi. Bânnè. Apa? Cerrè'. Iyâ, padâna. Sara'an nyibi karèt ket kakè rèya. Heeh, cerrè' bi' cer-cer padâ. Kakè tao alasanna ma' tèmbhâlân sakonè'? Tao. Apa? Cerrè'. Wah, jhâ' sè cerrè' malolo ra. Apa alasanna? Bo, bân ta' tao Bu Yono dinna'. Arapa? Bo, orèng soghi, orèng bânnya' pèssèna, arè kalowar. Alhamdulillah. Kaso'on. Bu Yono. Pak Yono. Endi Pak Tuwer, Jon? Endi Bapak? Pak Yeni. Pak Yeni. Ollè 2 liter korang 2.000. Jago. Eh, kakè tao alasanna ma' tèmbhâlân sakonè'? Tergantung kita. Kalau kita sudah banyak rezeki atau mendapatkan rezeki, insya Allah kita banyak malam hari ini. Ta' bisa. Terus? Pèkkèr pakè logika. Kakè rè tèmbhâlân sakonè' karna ngapa? Karna ngèjhung. Lah, apa salahnya ngèjhung jhâ' rèng seniman? Iyâ wajib ngèjhung. Ta' bisa. Karna apa? Ghellâ' yang sèyângnga Sopen bi' Slamet ngèca' duwâ' ngèjhung tèmbhâlân bânnya'. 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 Èga ngèjhung ghellâ' tèmbhâlân bânnya'. Bânnya'. Ta' ollè bârâmpa èga ghellâ'. Enjân ghuru ngoca' ollè 50. Ku, ongghuwân. Oh, iyâ. Atanya kakè. Atanya engko', "Ma' bânnya' ollè enggak?" "Alhamdulillah, lan, ta' rang-korang." Hah. Rang-jhârâng tangghâ dânna' ternyata engko' ollè tèmbhâlân 50. 50. Tèmbhâlân kabbhi jiyâ, enjâ' bânnè. Terro dimma? Antèng iyun megghâ' èjhuwâl bi' engko'. Èssèna mabolong. Oh, kakè rè. Tèmbhâlân tadâ' rèng ngèjhung. Terros? Sè anyanyi tadâ' rèng nèmbhâl, ghi. Masa', Jon? Subro buru bi' Adi tadâ' rèng nèmbhâl, yâ. Palèng ta' kempos palèng, iyâ. Apa ta' kempos? Tèmbhâl. Maksud saweran wala. Oh, tadâ' saweran. Heeh. Mon anyanyi? Bâdâ ghânna marèn. Bâdâ rèng nèmbhâl. Tao nyanyi? Wah, iyâ tao dong. Lu engko' nyoba ngetes nada kadâ', tako' kakè. Bâng nyeleweng. Coba, coba, coba. Arè ngoca'na mattowan, terkong kok. Enjâ'. Bâng nyeleweng colon jârèya. Iyâ, iyâ, kènè' ghilâ. Malè ghi' tao nyanyi. Kapan tananang datar, tananang ngetas, tananang ngombe. Coba ya, coba ya. Enga' la jhâ' ngandhâ' angin. Jhâ' bâkina arè vibranya men kèngko', Yan. Berapa èmaènan dâ' iyâ. Katarè ngopè'è towan duman bâdân. Dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Korang anu, korang jelas nadana, korang peka. Pas, Roy. Pas, nada A. Korang. Ambu ghi' ta' marè, Yan. Ambu colon mon ko' nyabâ ngelto', Cok. Pèkkèr dong, pèkkèr. Ngarèngko' terro malanjhâng sowarana kakè bâdâ nyaman. Ta' osa bâri lanjhâng. Aki tao lagu Selendang Biru? Hah? Selendang Biru? Selendang Biru? Ha. Seperti apa? Nah, ayo, Roy. Nah, rap, rap. Selendang biru sing ana ning pundhakmu, luntur tanpa werna, bekas ning klambiku. Selendang biru sing ana ning pundhakmu, ilang ra bakal bali, bali ning tanganku. Ilang biareng rasa tresnaku. Nyaman sowarana. Hah? Kèng lagu jiyâ bânnè lagu la katopowan bâlât. Boh, arè lagu keluaran 22, ya? 22 apa? Taon 99, jâ. Lagu kona. Konyè' matowan. Ajiyâ abhâreng bi' lagu ro, dâ' iyâ, ro. Pindha samudra pasang kang tanpa angen. Aduh, kona. Selendang Biru kona. Ajiyâ kona. Iyâ, kona lagu anyar. Nadanya mana, Maron? Jhâ' keluar 22. Cek, cek. Cek, cek. Yèn kowe njaluk lebbi, mending aku sè ngalè. Ajiyâ Selendang Biru. Nenneng ra colo', kakè du tao lagu. Selendang Biru, Selendang Biru apa nyanyi teh? Yèn kowe njaluk lebbi, mending aku sè ngalè. Yèn kowe matè rasa, endang ngomongno. Apa dinyangga katresnanmu? Nyaman, nyaman, Jeng. Nyaman, nyaman. Soleh. Ah, iyâ. Ajiyâ Selendang Biru, enjâ' Selendang Biru ta' nyaman katowa. Kakè omong Selendang Biru kok sampè' nyasar ka jârèya. Apa dinyangga katresnanmu? Soleh. Ajiyâ, Yan, Selendang Biru. Enjâ' ta' nyaman katopowan bâlât. Nenneng nantè' marèn bânnè, kok ma' Selendang Biru malolo. Apa dinyangga katresnanmu? Selendang Biru. Ajiyâ Selendang Biru. Cè' mèngko lè' kabâlâ. Bi' engko' jiyâ, bi' engko' èkala' rèpot, èkala' dâ'-adâ'ân. Ajiyâ katoro'na. Yèn kowe njaluk lebbi. Engko' apal saparo, karo. Bhender, yâ? Iyâ, bhender, Centang Biru, iyâ. Mending ta' padâ, bi' ghellâ' kakè panyandhola. Arapa mon ko'? Aro rep rowa. Mbak, engko'? Ajiyâ dhiyâ. Hah? Erok engko'. Erok-erok ghighina, yâ. Ajiyâ dhiyâ adâ', yâ. Kèng nyaman engko' pola. Bi' kakè Centang Biru nyamanan engko' pola. Centang Biru? Nah. Coba. Selendang biru sing ono ning pundhakmu, luntur tanpa werna, bekas ning klambiku. Oh, jadi gua ketondu. Memang seperti inilah kalau orang bukan asli, lare lasing. Lasing apa? Osing. Osing. Lasing. Mun rèng Banyuwangi tak akan mungkin bercengkok seperti Banyuwangi kalau bukan saya. Wah, ki bisa ta? Oh, saya kan asli Banyuwangi dong. Oh, asli Banyuwangi? Bapak saya Banyuwangi. Ibun? Ibu di rumah. Bâreng dimma? Bapak saya neng Banyuwangi, ibu saya di rumah. Bânjâ' rèng dimma ibun kakè? Madhurâ. Ah, Madhurâ. Tapi bapak saya molè mon bulân pasa. Oh, blasteran berarti. Lako bangunan dissa'. Oh, kakè bânnè rèng Banyuwangi, jâ' lako Banyuwangi. Asli Banyuwangi, asli Banyuwangi. Tes, tes. Coba tes. Berarti kakè nyanyi sambil meresapi. Iyâ. Aro meresapi susun sapi rowa. Menjiwai, menjiwai. Bisa menjiwai, bisa. Karena saya karakternya orang nyanyi kok. Ayo, ayo, ayo. Nadanya Meroy. Yèn kowe njaluk lebbi, mending aku sing ngalè. Yèn kowe mati rasa, endang ngomongna. Arapa iyâ? Apa tinonggo? Ya, apa janji ya? Anjân menjiwai, anjân meresapi. Yang meresapi aku dong, kenapa kamu yang nangis? Meresapi, meresapi, ya, tapi jhâ' terlalu brutal. Standar, boy. Yenggo. Sapa sè ajhelling, ah? Ih, setan kan nggak coba. Biasa standar, menjiwai standar. Sampai, apa ya? Yèn kowe. Walah, lah, standar, standar, kurang standar, ya. Yèn kowe njaluk lebbi, mending aku sing ngalè. Yèn kowe mati rasa, endang no priksa. Priksa'aghi mon mati rasa. Nah. Apa tinyonggo katresnanku? Sip, sip, sip. Bing. Selendang biru sing ana ning pundhakmu. Asik. Entuk tanpa warna. Mengayuni. Kabeh klambi wong salah. Apa kita? Yâ, Lin. Ma' ta' nyaman la, Wak, bi' kakè ma' adâ' dus-todusna. Saporana, Pak, lawa, Pak. Oh, iyâ, ta' apa-apa. Oh, cèthak, pong-tepong. Enjâ' menang luar, enjâ'. Ah, karena ibarat orang seniman itu harus multitalenta. Harus multitalenta? Heeh. Boh, ngoca' dâlem lagi. Harus multitalenta dong. Multitalenta. Apapun bisanya bisa. Jangan sembarang mengucapkan multitalenta, loh. Loh, iya, kenyataannya saya bisa kok. Arè tari bisa, ke? Kalau kamu ndak percaya, ini kan lagu daerah sendiri, Jawa, Madura, Indonesia. Kamu belum tahu saya menyanyikan lagu Thailand? Duh. Kaki bisa Thailand. Oh. Widih. Thai ma, Thai ma. Dâremma lagu Thailand? Èdingngaghi. Oh, coba. Musik meroy. Rapa, rapa. Bulu, engko' tanya, artèna apa? Oh, kakè rèya. Ngoca' bisa lagu Thailand, tanya ghi' artèna ta' tao. Ngironga gurha, oh, ini ada di dina aho. Wah, nèra deh, ro. Adi, miti di ha, di hu. Neribi. Ngoca' multi talenta kè, arè-tarè bisa kè. Apa? Nada cewek. Wow, nada cewek. Bi' engko' bherri'na challenge. Challenge apa challenge? Hah? Challenge apa? Ta' tao challenge. Tantangan. Oh, tantangan sè ngoca' challenge. Kapan bi' engko' tegghu' dinna' nada cewek, mon ta' tegghu' enjâ'? Dâremma? Bisa. Oh, enga' sakakel. Ha, sanggup. Cetet-cetet. Bisa. Sanggup. Coba, coba. Mon ta' tegghu' nada lakè', mon tegghu' nada cewek. Lagun. Lagun Pagghun Cinang Biru. Ta' wet-dowet bhâi engko'. Yen kowe jalo HP, nah, mending aku sing ngalih. Ambu kita tegghu'. Yen ku Jadi ngetes dia. Oh. Yen kowe mati rasa, endang no priksa. Sekop, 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 sekop. Ah, makin nabi kop sekop, Yan. Iya, mon cewek, pancen. Cek leder. Coba, coba, coba. Coba, coba, coba lah. Ambu lu kita tegghu'. Nada lakè' ta' tegghu', nada lakè'. Oh, nada lakè'. Ada suara lagu. Lagu ghi' amolot deh. Yen kowe jalo HP, mending aku sing ngalih. Yen kowe mati rasa, endang no. Apa dinyangka katresnanmu? Lele. Nada cewek mending nada embi'. Ora ngajar kira-kira. Embi', embi', embi' dari rumah. Set. Ca, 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 apa barang kita epakabin, kok le cekel epakabin. Boleh kena. Ya ben kok kena, re. Dia aja karo, Pak. Aja, aja apa cekel longku? Ujur cè' alè iyâ tèka iyâ. Cè' ro cekkel. Mara kakè. Ayo. Ini le matè. Oh, muji matè kè. Dina toro, kan nyekel engko'. Kaki cè' lawat. Ila si, si, orèng, si. Orèng ngoca'. Apa? Ma' bisa bi' mantona lawak iku. Nah, coba gila. Iya. Mbak pun tak gila miring cebluk. Ta' èssè bherrâs. Dinna' kan mayoritas Madhurâ. Madhurâ. Ta' kèra tao jhâbâ dinna'. Hah? Nyanyi apa? Mon Selendang Biru bâ Madhurâ, ta' arè bisa, yâ. Apa, Jon? Selendang Biru versi Madhurâ. Ih, ghâmpang. Engko' nyengko' YouTube tadâ' kèyan. Kita ada, emang Selendang Biru itu kalau kita ubah lirik Madura, angel. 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 Heeh. Bisa? Lah, aku bisa. Coba, coba. Pokoknya ben ngerti arti artikulasi apa arti selendang biru dan orang Madura bisa. Heeh, biar ngerti. Dinna' ngarti selendang biru jiyâ apa? Oke. Selebar biru, rekenaning 50.000. Keddhâ' kennèng abu, èjhuwâl la ta' paju. Keddhâ' kennèng abu, èjhuwâl la ta' paju. Moso artèna? Iyâ dong. Selendang biru. Selebar biru. Sè ngono nèng bundhâ'mu. Règhâna 50.000. Iyâ, ta? Heeh, artè. Luntur. Ghedhâ'. Tanpa warna. Kennèng abu. Bekas nèng kalambiku. Eh, juwâl ta' paju. Huh, tao dhi sapa, kèyan? Hah? Tao dhi engko'? Apa jârèya molè? Iyâ, kèra bân dhibi'. Oh, ka kèra bhender dhibi' malolo. Mèla lampu putasan centang biru dâ' sènna. Nyanyi apa? Nyanyi sè viral-viral apa sè tiyâ la, pola. Lagu apa sih? Oh, Joko Kendil. Joko Kendil. Karena beliau malam hari ini butuh yang meriah. Gimana kalau kita kasih lagu yang lawas-lawas di masa tahun 97? 97 engko' ghi' ta' lahir. Heeh. Eh, engko' ghi' ta' keluar. Ya, biar kamu tahu apa arti di lagu 97 itu. Lagu apa ya? Ta' rajâ, ta' kènè'. Ta' rajâ, ta' kènè'. Heeh. Dan sedang saja. Monggo, Oh, sedang-sedang saja. Ya. Tan-tarètan. Oh, siap. Empon, bebek lompat. Empon, yo, boleh yongkoh, yo, boleh yongkoh. Wah, kènè' kala'. Kemma, Kakang? Siap, Mi. Heeh, engko' binè malolo tadâ' anu. Oke, tao Nassar? Tao dong. Berarti tao lagu favorit ya? Ngerti. Apa? Leha, eh, Leha lah. Eh. Leha malolo. Seperti mati lampu ya sayang, seperti mati lampu. Ye, nyentel lagi. Nyoba kok. Seperti mati lampu ya sayang, seperti mati lampu. Adâ' bâjâna mon ghâghâr mik larang. Oh, ta' kèra. Alasan nyanyi rèya, kok marèmik. Apa? Allah, rosak gigi ini bisa endi'. Oh, nyanyi ghuru mon Madhurâ'aghi nyaman, Jon. Versi Madhurâ? Heeh, tapè ta' osa ngarang, ngala' semeton dhibi'. Ngala' semeton dhibi'? Iyâ, ngala' sakalowar dhibi'. Ta' osa ngarang? Ta' osa ngarang. Pokok sakalowar la. Heeh. Ta' ollè rusuh. Bisa, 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 bisa. Oke? Lagi bisa? Bisa. Oke. Eroy. Engko' terro rowa, Ma'. Engko' nèser rowa, Ma'. Sè sedheng-sedheng bhâi. Sè pentèng bâdâ lobângnga. Asik. Apan? Ma' rusuh. Ma' rusuh. Ma' bâdâ lobâng, lobâng apa? Èncangnga dâ' remma, Jon. Ma' rusuh rèya. Dâ' remma, Jan, kakè. Engko' nèser rowa, Ma'. Engko' terro rowa, Ma'. Sè sedheng-sedheng bhâi. Sè pentèng bâdâ lobângnga. Lobâng apa jiyâ? Rusuh, eh. Sènyongngo' rè mènè rèng towa malolo na'-kana' kènè'. Harus memberi contoh yang baik lah. Èdingngaghi la. Engko' mon rusuh ta' kèng mungkin pakalowar, Jon. Dinna' semma' dâri pondhuk. Kèdhi lobâng kopèng rusuh, ta? Kèdhi lobâng èlong rusuh, ta? Anyabâ dâri dimma? Lobâng colo', ngakan dâri dimma mon tadâ' lobângnga? Mellè kalambhi, mon tadâ' lobâng lengngenna, tarènga orong bhântal. Oh. Lobâng èlong. Lobâng èlong. Yang kata gue lobâng rowa. Lobâng apa? Lobâng apa? Lobâng selebar. Oh, lobâng selebar. Mbok, enjâ', èssèna selebar, eh. Èssèna selebar, selebar. Heeh, ta' semua lobang itu rusuh. Wela, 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 wela. Sasomong rèya rusuh rèya. Mon sè ta' rusuh rèya, sè ta' pèkkèran messom rèya sèttong, bro. Sapa? Ejjhâ. Oh iya, karena anak itu masih di bawah umur. Anak itu masih di bawah umur, tapi bi' bapa'na èbâwa lako. Iyâ, bâdâ ta' apa nang pengalaman, wa. Baiklah, hadirin, tentunya malam hari ini kita senantiasa masih menunggu Maje, ya. Belum tahu Maje seperti apa, seperti gendek. Ini dia Maje Bengkolan. Daun. Maje. Kacamatan otak. Kacamata. Apa? Kacamata, bânnè matana. Sampè' kalèro. Mon cè' è otak kakè dâpa' ka dâpor, Jè. Ya. Hulu. Mau bembik lama delang. Anu apa? Teger entar ressa. Anu, nyoba rèya. Kacamata ajaib. Waduh, jhâ' ghun malènè palèn, Gur. Hah? Orèng towa co-koco molo. Aduh, sapa co-koco? Bâ'en. Apa iyâ? Kacamata ajaib. Bu, Bu, istirahat kejjhâ', istirahat. Nyabon lebur. Matè. Ètanya'aghi bi' orèng, Gur Jon. Apa? Encana Abah Masir palawan bâdâ sè nga' gendhek, Lè'. Bâdâ, Lè'. Arèya. Anen kakè nga' gendhek. Enjâ' koya'en. Sapa tangan, Lè'? Kakè, arèya. Arèya anen kakè, Jon. Enjâ' bânnè ta' padâ, Mon anan nga', mon anan nga' arèya nga' apa, Bun Jon? Nga' kerbu, iyâ. Iyâ, ta' kakè. Ayo. Nyabâ, nyabâ lu, nyabâ lu, nyabâ lu. Ha. Ha. Weh. Oleh dua semik kemarin. Oh. Aduh. Coba omong la, omong la. Aja apa iyâ? Kacamata ajaib. Hupret. Rè'-kèrè' nyocor yang dong. Sapa nyocor? Eh. Wih. Lha, iyâ, ta' ambu, ta' amonyè. Kacamata ajaib, Yan. Oh, ta' parcajâ. Lha, iyâ apa? Nunggu nyoba. Aduh. Ki. Aduh, kocok-kocok polè, kok. Sapa cocok? Congo lo. Iyâ. Sampè' empa'. Iyâ, jhâ' rèng tadâ' cè'-pècè', napa pècè'? Iyâ. Oh, layar sentuh. Kèsè'. Iyâ, Bang. Becek, yâ. Kebâlâ kajâ, èbelli engko', èbelli engko'. La, 100 yâ, Kang. Kalau 100 kok di 10 yâ? Iyâ, ta' bisa. La, mau nyoba-nyoba yâ? Nyoba-nyoba. Oh, kelap deh. Di mana wece, Ujan? Iyâ, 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 iyâ. Ayo, lobang. Tung, wa, tung, tung. Ada nomornya deh yâ? Iyâ. Kakè tangan ella. Eh. Sai, sai. Ambu kita pasang. Pasang. Kita pasang. Oh. Pasang kada? Iyâ, pasang kada baru joget. Iyâ. Tolong. Ah, bener, iyâ. Oh. Ya. Aha. Mai bu. Mai bu, ya. Apa mau ngaji yâ? Server Jepang yang ngaraya. Iyâ. Nang apa datang, Di? Bantengan bâdâ, Ji. Ma' bisa jadi mecek bol lopot, Pak. Wah, Aji kan? Wah, lagi santai, kawan. Yuk, yuk, yuk. Oh, eneng dah. Apa deh, tah? Makona kok, en. Lagi santai, kawan. Brum. Bang, bang. Sekop, sekop. Sekop, sekop. Sekop, sekop. Sekop-sekop. Iyâ, sekop-sekop. Sekop-sekop, sekop-sekop. Èpècè' dimma bâgi ghuru? Enjâ' ta' èpècè', ta' èpècè'. Bâ' ma' monyè mon ta' èpècè'. Bahaya, rè. Ah, iyâ, dah. Ta' monyè ngajhi, rè, ghuru, bâ' pangebbas ra kèna. Dung, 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 dung. Oh, ora bas. Ngebbas ghâllu. Mabâ ghellap. Ajiyâ bânnè kacamata biasa, Ji, Jon. Apa? Kacamata Ponari, Ji, bâin bân, toh. Ponari apa? Dengar deh. Bisa ngene la tobrut, cewek tobrut. Oh, tao tobrut deh, deh, deh. Bânnya', tè. Wuh. Iyâ, bâgi tanganku, iyâ, bâcèn bânnya', toju' bâghellâ'. Apa sè nyongngo', apa sè nyongngo', Bigi? Aghuli. Aku apa nang ghuli? Jhân bâdâ, toh. Coba, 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 coba. Oh, nyongngo' apa nè? Arè bisa ngatèla orèng ta' salebbhârân? Bisa. Wah, siap. Kèro. Oh, kèro, kèro. Kèro. Aglendot. Ah, kèro. Apa dia? Ngèdhâla, ngèdhâla, ngèdhâla. Ngèdhâla, ngèdhâla. Ngapa, ngapa? Ta' apa, ya, apa engko' ta' ngèdhâla apa, ya? Kakè kèngan. Oh, ngèdhâla. Bâh. Adâ' rèya. Sapa, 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 sapa? Mè' co-koco. Eh, co-koco, asoy lo. Napa, na? Asoy. Apa ma' aghellap? Apa? Woi, woi. Apa, na, Ji? Jhâ' sèyang, woi. Eh, lu malam, woi. Apa kakè ma' gir-gigir malolo? Sahur, sahur, woi. Apa, na, Ji? Patèna, tèna. Ada tèna kok bentengngaghi sih. Oh, kakè. Eh! Endâ', endâ', mara kan ajiyâ bâbâ sè ngajhi kakè mon tao, Jon. Kakè mon tao pangakan jâ. Kemma kakè, Yan? Padâ, Yan. Arèya. Oh. Kemma kakè, Yan? Arèya, mo. Nyarè cewek, nyarè cewek, weh. Nyarè cewek, nyarè cewek. Bârâmma, Bre? Nyarè sè tobrut la. Cewek tobrut, jâ, bârâ kèna. Ola, kemma ola, Bre? Ola jâ, ola jâ. Tasellem ngono biji, ghi. Dâlem. Adhu, lem ola lembung. Adhu, adhu, lem. Alonca'. Blung. Blung. Kelapa, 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 kelapa. Apa ya? Ngene lonca'en. Maya, maya. Mayu. Ka. Cè' susana. Kurang ajar lu, Tor. Paling kaki dibi saja. Tanya Ki, Jè, cuma nemu cewek lagi. Tanya Ki, Jè. Iya, tanya Ki. Iya. Tanya Ki, Jè. Nyaman kaki siapa, Lè'? Nyaman kaki siapa, colon, Jè, tuh. Kapan bahasa, bahasa, Jè, nyaman kaki siapa, Jè? Siapa namamu? Oh, ya, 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 ya. Ayo, gini, gini. Nama kamu siapa? Aku Leha, Mas. Aduh. Siapa ya, Ji? Aku Leha, Mas. Coba, coba balik, coba balik. Kamu rumahnya di mana? Saya rumahnya di Wonoasi, Mas. Wih, dimma, dimma, Ji, dimma, Ji? Di Wonoasi. Oh, jauh, ya. Oh, iya. Iya, kamu punya ibu mati. Jhâ', Pak Towan sè matè ro, Jè, do, makè bâkalawan. Benta, Jè. Pak Towan Leha bânnè ibun. Huh. Oh. Matar ka ibu, Ji. Bapakmu mati ya? Enjâ' ghi, Jè, bapakna bâdâ. Oh. Eh, ambu lu, makè ta' tanya jiyâ ra apa, Jè? Nah. Kamu punya laki? Copot. Beri pantun, jè. Toro' engko', yâ. Beri pantun toro' engko', yâ. Iyâ, iyâ, iyâ. Heeh. Iyâ. Mellè roko' tengnga malem, Lè'. Mellè roko' tengnga malem, Lè'. Ah, wa' bâdâ embu' gut-ngonggut. Wa' bâdâ embu' gut-ngonggut. Bo. Abbut, abbut bânnè embu'. Abbut. Neng, Jon, engko' sè boleh, jè. Ajâ rè nèser kalèha. Mellè roko' tengnga malem, Lè'. Mellè roko', mellè roko'. Bânnè, mellè roko', bânnè mellè roko'. Roko'. Soko. Duh. Oh. Toro' engko', jè. Yâ. Mellè roko' tengnga malem, Lè'. Mellè roko' tengnga malem, Lè'. Bâdâ embu' wa' gut-ngonggut. Bâdâ. Embu'. Embu'. Bu', bu'. Gut-ngonggut. Gut-ngonggut. Engko' ropan ghântheng, Lè'. Engko' ropan ghântheng, Lè'. Kèng tabu jeddhut. Yâ. Bâji pantun, jè. Oh, iyâ. Juwâl sapè, Lè'. Juwâl sapè, Lè'. Ghuli songko' buwâng lagi, Lè', nolong ko'. Hei. Beri, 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 jè. Cangkaro, cangka, cangka. Yâ! Cangkaro. Ah, beri dia. Iki pantun. Oke, oke, malah jè, Jon. Hah? Oke, malah jè. Coba, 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 coba. Kau boleh, Lè', ya. Weh, weh. Ayo, Mak. Ayo. Maya, Mak. Sè engko' malah leleha, lelebur, jè. Lebur tolong dia. Un, dia gila ayam lagi. Pangker, pangker, pangker. Ayo. Kemma ayan. Iyâ. Beuh. Anan. Iyâ. Juwâ' nè kèdra apa, Yan? Bahkan matè, Yan. Tecellèt pas matè. Jhâ' la kèdhira apa anan kakè, ro? Iyâ, matè, Mas. Nah, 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 nah. Aki nyorot kadâ', engko' ta' nyarè kadâ'. Nyarè, nyarè. Mon kakè ngala', ngadâ' hodim. Boleh kenalan nggak? Ya. Si. Nama adek siapa? Ma' adek. Yu, yu, yu. Yu gigin cè' towana engko'. Ya, anu, macam apa ya? Ayang. Oh, ayam, ayam, ayam geprek. Ayang, ayang, ayang. Ayang, ayang gigin, ya. Nama adek siapa? Nama saya? Iya. Mau yang panjang apa yang pendek? Oh, kalau yang panjang. Punya kamu. Hah? Cek liter. Oh, kau, jangan. Ya. Enjo', enjo'. Apa maksudnya orèng ro lanjhâng tèngghi? Enjo', cek salah paham, cek salah paham, enjo'. Cek lu bulu. Salah. Endi bapak matè? Bapak di odi'. Nyamana Syanturi cetak citit. Ji, Ji, coba kenalan, Ji. Engko' sè ajâgâ, Ji. Ake, ake, bânnè pa-sapa nyemma'-nyemma', Ji. Nang budi, nang budi, nang budi. Nama kamu? Nama Yan. Cacero nang budi. Ijâ, ijâ di budi engko'. Di, nama aja lah. Ya. Nama kamu siapa? Kamu kenapa harus gini-gini sih? Sengajaan, sengajaan. Jâ' jâ' mangkana, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Masa pakai mana, ro? Iyâ, dâ' iyâ, jârèng. Oh, ta' ollè, dâ' iyâ. Oh, ta' ollè, ta' ollè. Ta' ollè, enjâ' na. Dâ' remma. Nama kamu siapa? Nama saya? Iya. Nama saya Wulandari. Mandhâr. Mandhâr robu, waduh, apa gedekan. Katanya nggak boleh gini. Pas aku gini salah juga. Ah, katanya nggak boleh gini. Kalau gini nggak apa-apa kan? Kayandung. Sè ngoso'an, sè ngoso'an, lawa', lawa', ya. Iyâ. Lawa'. Tang son lolo. Sambi lagi ma' so-moso' deh. Tao, entah enga' setan. Duduk, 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 duduk. Duduk, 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 duduk. Arè mon enga' bulan purnama, arè ma' enga' bulan ghering. Arapa? Masih enga' bulan ghering? Jhâ' kakè terro ka ana'na bulân ghering. Engko' terro bulân, ta' terro bulân ghering. Engko' pola ghu ta' terro mon ko' ghering, ra. Aduh. Apa, Cè'? Apa, Cè'? Apa, apa? Aduh. Kakè apa, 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 apa? Sabar, sabar, sabar. Wah, Bah. Ghi, Bah, lebbet, Bah. Ghi, Bah, lebbet, Bah. Ini jadinya kenalan apa enggak? Enggak lah. Apa? Ada pepatah mengatakan, "Nggak kenal maka nggak sayang. Ketika sayang ditinggalkan." Yo, ndak semua orang lah. Iya, yo, iya, yo. Ya kan, tapi otomatis. Ya, mosok. Oi, di waktu kamu sulit kan, sempat nanya ke saya. Saya kan bukan apa-apanya dia. Katanya kamu bapaknya. Kan kamu bilang saya bulân ghering. Obâ apa, apa? Obâ apa? Iya, Basuki jualan. Ta' apa-apa, engko' mènta ngakan telor puyu. Iya. Sare. Arè kènè ban montor bisa obâi apa? Arè saghârep. Iya, nyaman dia. Matowan kakè ya. Matowan, Bah. Ayo, bisa ya, Pak. Tabu' lè nga' jeddheng. Tabu'. Oke. Terus kolos. Kebâlâ ra kaè pun pèssèna terros sè kala' na'-kana'. Bhender, Ci. Bânnè kalambhi orong bhântar. Aduh. Cetak, Betot. Jhâ' sara, jhâ' sara. Emang lah? Layan, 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 layan. Ya, layan, jhâ' tokaran, Yan. Retan-retan, Yan. Aduh, aduh. Woi. Ayo, ke budi, Kang. Jhâ' talè ngoso'ana, Kè. Aku nyanyi lagu. Oh ya, Mas Jason dulu. Oh. Kamu tahu nyanyi apa enggak? Jhân bânnya' tempelan. Jhân, Jhân, Jhân. Jhân, Jhân. Iya. Oh. Jhân. Jhân, ya. Waktunya kita cukup sampai di sini saja. Tentunya apabila ada kesalahan, kami hanya kru dari PSB Mania. Ya. Mohon maaf yang sebesar-besarnya, terutama kepada Bapak Ibu Yono yang telah sudi mengundang PSB Mania di malam hari ini. Mudah-mudahan beliau dilancarkan rezekinya dan sehat sekeluarga, panjang umur sekeluarga. Dan tak lupa malam hari ini kita ditemani oleh syuting Cahaya Baru yang datangnya dari Desa Ranubedali, Ranuyoso, Lumajang. Dan diawali oleh audio musik Rama. Rama Audio. Yang menemani kita mulai siang sampai nanti acaranya selesai. Terima kasih, terima kasih. Dan tak lupa kami, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ceng goceng. Coba dulu. Mak pusang kok.